Toro ya ho phethela mosebetsi wa lokisa ntlo ya mmae e sa phela. Bekeng e fetileng MaPPC o kgahlile Ntate Mothusi. Empa na re ka re o tla boela a nna kgahle mmae a sa nkeng tjotjo bekeng e. Ke nnete re se re ba rata jwale. Mme Mamoagi le morahae MaPPC le Ntate Mothusi ba dula ba le malala-laotswe le hona ho fana ka keletso moo ho hlokehang. Bana ke dithatohatsi tsa rona Dikagong. Ke se ko bona hangatanyana matsatsi ana mhlankana. Ha o tseba hore ha mpona tjena na he ke machankura fela ka pokotong ya hao ka mona. Hey, tjhelete yona he nke ka baka hana. Tjhelete ha wa bona gore ha ke kgolo hona le motho ya ka hanang tjhelete gore la o ka thwetswa kae ka mafifing o tla nka ka pelo e tshweu. Mona ha eba tjhelete ya o ifumana ka bonokwana atjhe ke a leboha ha mpe impite ha o banna Ntate Mothusi banna ke mba ke swaswa fela jwale le wena so le sira se akale wa ntseba wa nna ke re ke motho ya jwang tjhelete ya ka ke sebeletsa ka thata ko ke batla la ke robetse ntlumane ke go bale ha monate jwalo ka lesia fela le wena wa tseba gore ha isale ke ntse ke reka thepa ya aha ho wena mona ha o so ka o belalla tjhelete ya ka che mo ne pile empa ka jeno he ene tla ba letsatsi la ho qetela go rexitse o tjojwalo hlokomela monna moholo o ska iphumana jwalo o dutse ka thepa e sa rekweng ke mantswe yana ha wana bona he tsatsing lena he a ke tlo reka cement ke tlo beeletsa di-frame tsa di-festere tsa aluminium. Hey banna mohlankana ntlo mma o se imata di-festere nkwa hantle hey nako ya fofa man maobane ana matsunyana o no le mona o le maithutwane ya neng a batla fela ho aela mine bona fela ho rena o kae hona jwale yetsa hetse ka upanya ha leitlo man atjhe hai ke a o babatsa man yona Ntate Mothusi hey ine loketse ho etswa ka potlako ka nnete le a fela mehato ya teng ne le butle wa tseba go jwetsa batho ka nnete ha ba elelle hore ka cement ya PPC motho fumana ditene tse ngata mo kotleng o le mong fela wa cement ho reka PPC ke se mmeo ka se bitsang hore ke stock fela sa cement gore o nka ho reka PPC e le tsela ya o tsetela one o reka boleng mme jalo o fumana le ho feta jwale ditene tseno tse re di phaelletseng kaofela di bapetse karolo e kgolo haholo ga ba ga save le tjhelete he o ntse le jwalo ha ke a dumela ka nnete gore keletso tsa hao kaofela le tshehetso tsa hao di rentse gore re be re boloke le 30% kaofela ditjehong nnete ka nnete le nna ke ikahetse ntlunyana ya ka o sebedisa metjha yona eo ya ho boloka tjhelete gore wena ntlo ya hao e kale e kang shopping mall wena o shebile or ke ntlonyana le ke re le ha o ka ibitsa eng kapa e fela ke ahile ka PPC ka tsela yona ye o eleletsweng ka yona hore ho bohlokwa ho sebedisa cement ya PPC le nna ka yona tsela eo ka qeta ho ha sona seo se bitswang shopping mall he sepili se tutubetseng ke hore o sebedise motswako ka tsela e nepahetseng le boemo ba moaho bo bohlokwa haholo wa tseba Ntate Mothusi o bua nnete gore ke ka hona mme wa ka dulang tsa toboketsa nako ena kaofela o butla ntsa re wena kago wena le basebetsi ha le sebedisa cement netefatsang hore ha ina dikaqa wena kago ha le qetile mo le pakeng cement hantle ka makgethe le ska la bia pela menyako le difestere wena kago le sebedisa cement hantle le ke ka plastic kago mabela e ka re jalo mathateng yo ke wa kena jona kago bua ke mametse tswela pele bua ka nna ke mametse tswela pele ha ke utlwane lo ja mithinya haholo ha utlwa tabeng tsa boleng ba moaho Ntate Mothusi re bolokile haholo fela tjheleteng ya ditsebeletso re iketseditse ditene tsa rona eng kapa eng eo re neng re ena le bokgoni ba ho iketsetsa yona re ne re etsa wa tseba ke mme wa ka nnete ke motlotlo ka wena le mora wa hao ho aha ntlo e tshwanang le eo le aha le mora wa hao wa se mantlwane go batla boikitlaetso bo bogolo ke ne ke tswile hampe ha ke utlwa sa fitla mona batla di-frame le di-festere ho so e ka re tla be re bula ntlo eno re ntse re kgaola malente a magubedu mono ka dikere re kena ka ga ntlo eno
Ehle ho ka nnete malente ke a mekitjana mmusong kwana ha hona ba monate ho hang ko jwetse ke re le mokitjana wa pulo ya ntlo ha o no ba teng ntle le mono he ke mang ya tla fepang tjhaba hadise kale nna le moraka re lokile re le tjena ho sena le rata kgutsitse o itse tlu se bohlokwa gore ke ntlo ena le seriti neng e mong wa dihahi o nampolella hore ka nnete ke mohlolo hore be nakong e khutswana ha kale mo a hauso ye metse ka pelenyana wa bona he ke yona ntho ke ntseng ke bua ke a uetsa mme wa ka nnete le ha ntlo ya Setsoto ile ka nnete se haise seng qabotse hampe ha se re sona se tlile o tla qalela o jwetsa batho hore ba tsamaile ho jana kwana le mokotla ofi kapa ofi wa samento o shebahalang o belaetsa ya ba ke re ho yena o ska ba jwetsa ntho tseno o ba bolelle fela hore ba tsomane le PPC ka boyona jwalo ka se hahi seno se tshwanela se dule se tutubetse ebile o le hlono re go ba le customer e tshwanang le wena e tsebang ka botebo tsohle tse reng kaho o na thabile ho faswa ko jwetse ha ke mollela hore rona re sebedisa PPC fela o re hobane o batla mesebetsi kana go tsohle o utlwa bohloko hampe ha di customer tsa hae di qobella ho reka samente tse mona tse sa tlwaelehang ile ha bana hana hore ba boluka tšhelete a thinyane ba ipitsetsa mathata le hole kwana di bona o re kgetho ya hae ya pele ke PPC mme o netefatsa hore o ba eleliswa hore PPC e ba fatisetso ya nako e telele mme he e bang ba sebedisa samente tsena tse sa tlwaelehang ka moso ba ske ba lla ka yena ka hore mosebetsi wa hae ha o a tswa matso hey mme wa batho ba tshwanetse ho etsa dipatlisiso ka dihahi se a isa hao se tshwanetse ho ba le bopaki bo botle bo tswang ba ahing ba motse kanne ebe motho e o mosebetsi wa hae o mo pakang motho e boiphihlelo ba hae bo iponahatsang matong ao a tseng a ahile a ka sutjwang ka monwana ka bokhutsonyane fela he motho loketse hore a etse bonnete ba hore o hira re sehahi se tsebang hantle tse ding tsa diahi tse ke a di feta ka o beya steng ke a se beya hlemme ntate wa ka nnete ha ke a tlatla dula mosebetsi o mongata haholo lapeng kwana ke ne ke tlise sebatjhe sa gago o sisile lapeng mane o ka yena o teng kwane mane o na le setsebi sa tekniki sa PPC ke a gola o hloka boqhetseke ba hae jwalo ka ha o so le di festereng tjena Ntate Mothusi rona rena tšhelete ko wena a tsebang hantle hore ka nnete ntse re etsa matshwephelele mona le mane se gata se hitlemme wa ka be ya pele sekotlolong mona ena ke setsibi ba mona o tla thusa setjhaba sa motseng mona mahala au ba re ruta mahlale ya hore re ka fumana boleng jwang dihlahisweng tsa bona seo ba se labalabelang fela ke ho netefatsa hore ho ahua ka tsela ya bohlokwa re tla netefatsa hore re qetella tlhokomelo ya tataiso le mora wa hao ikele hantle hlemme wa ka wena mme wa MaPPC jonna we bitso leo ke re bitso leo Ntate Mothusi ba tjaki ba jwalo ka mohlanka ho lelang Dikagong ntho di ne di sa tsamaya ka thello ho MaPPC ka ho o ile a tshwanela ho ba monna a sebetse mesebetsi e mmalanyana hore a tsebe ho lokisa ntlo ya mmae jwale he ntlo ke ena e haufi le ho fela ntho di mo tjhenjwale o hle o analela e le ka nnete hore o fumane bongata ba ditena tsa hae mokotleng o mong wa PPC showcast ya hae nako e nngwe le nngwe ha ba foroma ditena le wena o ka ikahela ya hao setena ka setena se fetwe ke kgaolo e nngwe hape thabisang ya Dikagong bekeng e tlang e re kgalo leqepheng la rona la Facebook PPC Africa le la Twitter ho @ppc_Africa ho Instagram @ppc.africa ho nka karolo tlhodisanong ya beke le beke mo o ka ikgapela meputso ya beke le beke wa banna ba le monyetla o hapa moputso wa tonanahadi mafelong a palena PPC Strength Beyond